Республикала «Еті қыз» проекты старт алды. Хаумығығыз эфирда интервью студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Проекттың әһәмияте һәм үҙенсәлектәре тураһында журналист, шағира, Башҡортостан Яҙыусылар союзы ағзаһы «Еті қыз» проекты ҡыҙҙарының береһе Айгөл Манапова менән әңгәмәләшәбеҙ. Айгөл Илгизовна, хаумығығыҙ. Хаумығығыҙ. «Еті қыз» проектының исем туйы үтте. Сара ҡайҙа үтте һәм унда кемдәр ҡатнашты? Күптән түгел ысынлап та «Еті қыз» проектының исем туйын ойошторҙоҡ. Ул кинотеатр, Родина кинотеатрында үтте һәм унда беҙҙең ойоштороусыларҙан тыш, килгән ҡыҙыҡһынғандарҙан тыш мәртәбәле ҡунаҡтар ҙа саҡырылғайны. Ул Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы рәйесе Эльвира Аятҡолова, шағирә, журналист Лариса Абдуллина, Туман позывнойлы яугир һәм башҡа ҡунаҡтар ҡатнашты. Сарала нинди майҙансыҡтар ойошторолдо? Сара башланырҙан алда фойела төрлө ҡыҙыҡлы майҙансыҡтар эшләне. Уларҙың айырым бер балаларға тәғәйенләнгәне бар ине. Улар унда һүрәт, төрлө буямдар буяй алһа, шулай уҡ милли биҙәүестәр майҙансығы ла эшләне. Теләгән һәр ҡатын-ҡыҙ үҙенә үҙ ҡулдары менән оҫта етәкселегендә алҡа йәки башҡа биҙәүес эшләй ала ине. Шулай уҡ теләктәр теләргә, теләктәр яҙырға айырым урында ойошторолдо. Унда һәр кем яугирҙарға булған, яугирҙарҙың ғаиләләренә булған теләктәрен яҙып ҡалдыра ала ине. Кемдәр улар «Еті ҡыҙ» проектында ҡатнашыусылар? Һеҙ был проектта нисек ҡатнашырға булдығыҙ? «Еті ҡыҙ» проекттын булдырыу уйы иң тәүҙә Ләйсән Рабаданова ла яралды. Ул Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының йәштәр аппараты буйынса баш белгес. Һәм ул үҙе һөйләүенсә, был уй унда бер бөгөн, бер кисә генә түгел, бына бер нисә йыл элек яралған. Һәм ул шуны үҙе махсус хәрби операция зонаһында булып, шунда госпитальдә ирекмән булып эшләп ҡайтҡандан һуң был проектты инде ныҡлап бойомға ашырырға булған. Һәм ул махсус хәрби операцияға ҡатнашлығы булған ҡатын-ҡыҙҙарҙы йыйып алды. Ләйсән Рабаданова һәм Сәрия Рамаданова, Юлдаш радио хеҙмәткәре, шулай уҡ Юлдаш радио хеҙмәткәре Лилиә Фазулова, мин, шулай уҡ Юлдаштан Динара Сафина, тағын ирекмәнлек эше менән ныҡлап шөғөлләнгән, шулай уҡытыусы Дилбәр Әһлиуллина һәм тәрбиәсе Азалия Баймырдина. Һеҙҙең махсус хәрби операция биләмәһендә тормош иптәшегеҙ? Эйе, тап шулай. Минең тормош иптәшем унда әле махсус хәрби операцияла һәм ошолай инде минең был проектҡа ҡушылыуҙарымдың сәбәптәренең береһе. Был проектты булдырыу идеяһы ҡайҙан барлыҡҡа килде? Төп ойоштороусыһы кем? Төп ойоштороусыһы Ләйсән Рабаданова. Ул Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының йәштәр аппаратының баш белгесе. Шулай уҡ һәм ул бер төркөм ҡатын-ҡыҙҙар менән махсус хәрби операция зонаһында госпитальдә ирекмән булып эшләп ҡайтҡандан һуң ошо уйҙы бойомға ашырыу теләге ярым. Был уй менән күптән йәшәгән була, күптән янған була һәм шуға ла ул ныҡлап ошо проектты булдырырға ҡарар итә инде. Проекттың төп маҡсаты ниндәй? Проекттың төп маҡсаты ул яҡындары махсус хәрби операцияла булғандарға, махсус хәрби операция яугирҙарының ғаиләләренә ярҙам күрһәтеү. Ярҙам тигәс тә ул төрлө йүнәлештәрҙе күҙ уңында тотабыҙ. Ул психологик ярҙамда, ул юридик ярҙамда, ул төрлө мәғлүмәти яҡтан ярҙамда һәм башҡалар. Махсус хәрби операция биләмәһендә ҡатнашыусыларҙың ғаиләләренә ярҙам итеү проекттары күп. Был йәһәттән «Еті ҡыҙ» проекты нимәһе менән үҙенсәлекле? Исеменән үк аңлашылып тороуынса, беҙҙең проекттың бына маҡсатлы аудиторияһы ул башлыса ҡатын-ҡыҙҙар. Әммә был беҙ ҡатын-ҡыҙҙарға ғына ярҙам күрһәтә дигәнде аңлатмай. Һәм шулай да әгәр ҙә беҙҙең яугирҙарыбыҙға ил һаҡлау бурысы, яугирҙарыбыҙҙың иңенә ил һаҡлау бурысы ята икән, шуларға терәк таяныс булып тороу бурҙар иңендә бите. Көткәндәргә лә еңел түгел һәм бергә берләшергә, бергә ауыр саҡтарҙы бергә еңеп сығырға һәм кәрәк икән хатта һөйләшеп кенә лә ултырырға тип. Әлбиттә, ғаилә башлыҡтары ситтә булған саҡта, ил һаҡлаған саҡта төрлө булған мәсьәләләрҙе хәл итергә тип, менә шундай уй менән яралды ул «Еті ҡыҙ». Шуныһы менән үҙенсәлеклеләр. Берләшеү, бер-берегеҙгә ярҙам итеү ниәте менән. Эйе, тап шулай. Проектта ҡатнашыусыларҙың беренсе осрашыуы ҡайҙа үтте? Унда кемдәр ҡатнашты һәм нинди проблемалар күтәрелде?
Беренче очрашууда сайханала оештырдык. Ул үзенә күрә бер йылы гына аулак ултыруга хымак очрашу булды инде. Онда без ниндәйдер моны үзләрен ниндәйдер тагын мәсьәләләр борсыган, якындары махсус хәрби операциялар булган хатын-кызларды йыйып алдык инде. Һәм онда күтәрелгән проблемалар арасында бына кемнеңдер якыны хәбәрһез югалган. Оны ничек эзләргә һәм шундайрак проблемалар күтәрелде. Бу проблемаларны безнең аша башка теге кирәкле ерләргә yetkерү юллары асыкланды инде. Безнең оештыручылар арасында якындарын эзләгән, кызганычка каршы югалткан һәм моны ошо процессты ничек тизләтергә белгәннәр дә бар. Улар үзләренең тәҗрибәһе хакында һөйләнде. Һәм һөйләшеп тә ултырдык, кирәк вакытта күз яшьләре булды һәм кирәк вакытта шигырь йыр менән дә күңелләр дәваланды. Бындай очрашулар баш калала гына үткән саралар менән генә сикләнеп калмайдыр. Республика райондарында хатын-кызлар менән очрашулар планлаштыраһығыҙмы? Әйе, планлаштырабыҙ һәм был очрашыуҙа тап тәғәйен юридик ярҙамдар тураһында һүҙ барасаҡ. Сөнки Өфөнән ситтә, Башҡортостандың төрлө район ҡалаларында махсус хәрби операция шауҡымы ҡағылған ғаиләләр бик күп. Уларҙың хәл ителмәгән һорауҙары, мәсьәләләр лә күп. Һәм тиҙҙән, бер нисә көндән беҙ Балаҡатай районына сығыуҙы планлаштырабыҙ һәм шулай уҡ һәр бер районда, һәр бер төбәктә булып китергә ниәт итәбеҙ. Һеҙ махсус хәрби операция биләмәһенә гуманитар ылауҙы йыйыуға ҡушылдығыҙ. Тәү сиратта ниндәй әйберҙәргә ихтыяж ҙур? Тәү сиратта көндәлек көнкүреш әйберҙәренә ихтыяж ҙур, әлбиттә. Ул да булһа постель кәрәк-яраҡтары, ул шулай уҡ кейемдәр, шулай уҡ ойоҡ баштар һәм һалдаттар өсөн тәм-том да күҙаллана инде. Ундай да мына шундай гигиеник әйберҙәр, мына көнкүрештә кәрәкле әйберҙәргә мохтажлыҡ ҙур. Ә был проектҡа ҡушылырға теләүселәр ҡайҙа мөрәжәғәт итә ала? Ул проектка ҡушылырға теләүселәр безнең бәйләнештәге рәсми төркөмөбөҙгә мөрәжәғәт итә ала. Ул шулай уҡ 7 ҡыҙ дип атала. Һәм шунда өҫтәлһәләр, унда безнең был гуманитар ярҙам тураһындағы мәғлүмәттә бар кәрәкле телефон номерҙары күрһәтелгән. Тап шулай уҡ һеҙҙең проектҡа ҡушылырға теләүселәр ҡайҙа мөрәжәғәт итә ала? Ҡушылырға мөмкинме? Әлбиттә мөмкин, сөнки был проекттың ҡатнашыусылары сикләнмәгән. Күберәк был хаҡтағы ла яҡшы. Ул бәйләнештәге рәсми төркөмөбөҙҙә, 7 ҡыҙ дип аталған төркөмдә бар яңылыҡтар, шунда шәхси хәбәрҙәргә яҙырға була, онда беҙҙең ойоштороусыларҙың шәхси биттәре лә күрһәтелгән һәм барыһына ла рәхим итегеҙ тип кенә әйткә килә инде. Айгөл Илгизовна, әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, изге эшегеҙҙә уңыштар теләп, яҡындарығыҙҙың иҫән-һау, еңеү менән әйләнеп ҡайтыуҙарын теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, студиябыҙ ҡунағы журналист, шағирә, Башҡортостан Яҙыусылар союзы ағзаһы, 7 ҡыҙ проектында ҡатнашыусыларҙың береһе Айгөл Манапова менән әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.